O Pavle, apostoli e Hrista Isuseskoro, pali i zapoved e Devleskiri, amaro Spasiteli, hem e Hrista Isuseskiri, amari nadež. Dži ko Timotej, o čačikano čhavo ki vera, i blagodat, milost hem mir taro Devel o Dad hem o Hristos Isus, amaro Gospodari. Sar so molingjum tut koga džava sine ki Makedonija, te ačhove ko Efes, za da te zapovedine disave manušenge te na sikaven pojaver, hem te na zanesinen tumen palo paramisa hem bizo krajo rodoslovija, koj odola poviše čhivena tumen te raspravinen tumen, otkolku te dikha baši e Devleskoro plani, kova te pendžara le preku vera. I cel baši akaja zapoved tani te ovel mangipe taro čisto srce hem šukar sovest, hem na dujmujali vera, so nekoj našti sine, resle dži odote, hem našavdile ko čuče lafija. Mangipaja te oven učitelja e zakoneskere, iako na haljovena ni okova so vakerena, ni okova so tvrdinena uporno. A amen džanaja deka o zakoni tano šukar, ako nekoj koristinela o zakoni sar so dela o zakoni. Džandipaja akava deka o zakoni nae tano dendo e pravednikoske, nego baši okola so phagena o zakoni, hem okola so na mangena te šunen e Devle, baši okola so nae len devlipa, hem o grešnikja, baši okola so nae sveta hem tane nečista, baši okola koj mudarena e daden, hem so mudarena e dajen, baši okola koj mudarena manušen, baši o bludnikja, hem baši o murša so isi len odnosija muršencar, baši o trgovcija roboncar, hem baši okola so hovavena, baši okola hovavne zakletve so dena, hem baši o sa javer so hem tano protivno baši i pravilno nauka, sprema o slavno evangelie e blaženo Devleskoro, kova i tano mange doverimo. Blagodarinava e Hrista Isuseske, amaro Gospodari, koj dengja man sila baši odova, soske računingja man verno hem čhigja man te služinav. Man, koj poangle vakerava sine bilačhe lafija leske, hem napadinava sine okolen so verujnena ki leste, hem nasilniko. Ama dobingjum milost, soske kergjum odova taro bidžandipe, hem na verujnava ine. A sikagja pe izobilno i blagodat amare Gospodareskiri, e veraja hem e mangipaja so isi ko Hristos Isus. Verno tano o slovo hem dostojno baši celosno te prifatina le. O Hristos Isus alo ko sveto te spasinel e grešnikon, taro koj sium prvo me. A dobingjum milost točno baš baši odova, za da te sikavel o Hristos Isus prvo ki mande sa plo trpenie, baši primer okolenge koj ka verujnen ki leste, baši večno životo. E večno Caroske, o besmrtno, nevidlivo, edinstveno Devel, čest hem slava ko sa o vekja. Amin. Akaja zapoved predajnava tuke, mo čhavo Timotej, sprema angleder so sine dende o proroštvija baši tuke, za da te ove šukar vojniko maribaske, te ovel tut vera hem čisto sovest, so nekoj otfrlinge le hem pretrpinge brodolom e verakoro. Maškar lende tane o Imenej hem o Aleksandar, koj predangjum len e Satanaske, za da te sikljoven, te na vakeren bilačhe lafija e Devleske.